Cześć, być może pamiętacie naszego redakcyjnego Forda Taurusa, samochód, z którym byliśmy bardzo związani przez ostatnie parę lat. Byliśmy na tyle związani, że wystawiliśmy go na sprzedaż na naszej pierwszej giełdzie Market Classic Auto. Samochód cieszył się bardzo dużym zainteresowaniem. Sprzedaliśmy go z dużym powodzeniem, jak wiele innych samochodów na naszej giełdzie w Kielcach również się sprzedało bardzo korzystnie. Korzystnie oczywiście dla sprzedających, ponieważ wystawiliśmy ten samochód bez ceny minimalnej. I aukcja ruszyła od złotówki, walka była bardzo zażarta przez cały weekend, wiele osób się przebijało, no tak nawet czasem o 50 zł, powiem Wam. Ostatecznie doszło do sumy 7000 zł. Ktoś dał za ten nasz samochód w doskonałym, jak widać, stanie, atrakcyjnej konfiguracji 7000 zł, więc przyznacie, że musi to być osoba z dużą fantazją, interesująca i w takim razie chodźmy ją zobaczyć. Dzisiaj jest ten dzień, kiedy jedziemy przekazać nasz samochód. Czas na podróż 3,5, nawet więcej troszkę, prawie 4 godziny drogi przed nami, ponieważ mamy 350 km do przejechania. Jedziemy do Oławy. Witamy na kanale YouTube magazynu Classic Auto. Mam za sobą pierwsze 2 godziny jazdy. Poznaję pierwsze ciekawe szczegóły dotyczące tego samochodu. Na przykład tutaj taki jeden szczegół, który mnie bardzo intryguje. Na tym kluczyku, takim pilociku, znajduje się przycisk Panic. Panika. Nie wiem, co robi. Zobaczymy może co? Zobaczymy, co on robi. Ale mam już takie pierwsze wnioski odnośnie tego, co kupi ta osoba za to 7000 zł. Co ona dostanie właściwie? Z plusów dostanie samochód naprawdę duży. Samochód, który mierzy ponad 5 metrów długości. Sam bagażnik ma ponad 1000 litrów pojemności wedle danych technicznych przy wszystkich siedzeniach na swoim miejscu. W takiej konfiguracji jak teraz, z tymi siedzeniami złożonymi, jest to 2300 litrów, a więc pojemność już godna jak najbardziej samochodów bardziej dostawczych niż nawet współczesnych kombi, które już takie duże nie są. Oprócz tego jeszcze kolejna ciekawostka, czyli 3-litrowy silnik V6 Duratec. Silnik, no tak, no mistrzem dynamiki to nie jest, jak na dzisiejsze czasy to nie jest tak, że on tylko tym lewym pasem pozwoli nam jechać i wszystkich przeganiać. A przy tym zużycie paliwa jest dokładnie takie, jak można się spodziewać po amerykańskim V6 z automatyczną, ślamazarną skrzynią. Wedle mojej matematyki wyszło mi, że zużycie wynosi trochę powyżej 15 litrów na 100 km przy prędkościach autostradowych, czyli 130-140 na godzinę. Z taką rzeczywistością trzeba się mierzyć. Cóż, może to jest czas, żeby założyć do tego samochodu LPG. Coraz więcej pytań i na wszystkie mam nadzieję, że odpowiedź da nam już nowy, przyszły właściciel tego samochodu. To wracamy na trasę i zobaczmy, czego tutaj można się spodziewać po tym Fordzie. No właśnie tego, że włączamy się do ruchu i nie wiem, czy zdążę przed tirem. Zdążyłem, o tak. Jak to V6 całkiem przekonująco. Spokojnie, ale jednak konsekwentnie buduje prędkość. Jedziemy w tej chwili już 100 na godzinę. 65 mil, ponieważ prędkościomierz jest wyskalowany głównie w milach, ale przelicznik na kilometry także jest obecny, także przyszły właściciel nie będzie się musiał tym martwić. Ogólnie powiedziałbym, że widać, że to jakieś prawie 30 lat temu to była taka klasa premium amerykańska. Wszystkiego jest jednak dużo. Duży samochód, silnik V6, nowocześnie całkiem. No, w momencie, kiedy ten model debiutował w 1995 roku, to jednak to było coś, to była rewolucja, to było coś odważnego. Cały projekt jest wykonany, jak widać, z alergią dla ekierki albo linijki. Wszystkie krawędzie są bardzo obłe, czyli motywy jak najbardziej modne w latach 90. Co jednak nie spotkało się z aż tak dużym uznaniem wśród klientów. Potem ten projekt został uspokajany i kolejne generacje Taurusa, które jeszcze nastąpiły na rynku, były tak samo nijakie jak i wszystkie Taurusy wcześniej. Tutaj
mówimy o dwóch poprzednich, ponieważ to jest trzecia generacja. A tak mamy do czynienia z całkiem ciekawym samochodem na polskich drogach, będącym prawdziwym rodzynkiem, który jednak potrafi przenieść w te czasy amerykańskiej motoryzacji lat 90. No i w ogóle takich lat 90. Zobaczcie, mamy radyjko tutaj, mobilki, jak tam droga. Powoli zbliżamy się do celu, mamy 40 km, w tej chwili jesteśmy w okolicach Oleśnicy i chcę Wam pokazać, jaką piękną drogę mam przed sobą. Ja wychowałem się w czasach, kiedy tych dróg ekspresowych było jeszcze stosunkowo niewiele. Podróże odbywały się w dużej mierze właśnie takimi drogami. Ja nimi podróżowałem do swoich babci i tak dalej, jeszcze jak byłem dzieckiem. I kurczę, powiem Wam, że jest wielka przyjemność jednak w momencie, kiedy zjedzie się z drogi ekspresowej, trafi na taki odcinek, który nawet, no, jak widać, nie jest do końca równy, ale Ford Taurus na takiej drodze sprawdza się bardzo przyjemnie. No, ciekawe, że to połączenie amerykańskiego sposobu prowadzenia z taką drogą świetnie się uzupełnia, poza tym, że jak widać, nie bardzo mamy hamulca, nawet jakie mamy, to one bardziej wprowadzają destabilizację w całym samochodzie niż cokolwiek pomagają, ale no, po prostu chciałem się z Wami podzielić tą miłą chwilą. Naprawdę w tej chwili jazda Taurusem z dala od cywilizacji sprawia mi po prostu przyjemność i o tym chciałem Wam powiedzieć. Po kilku godzinach podróży dojechaliśmy pod budynek, który może jest znany niektórym fanom motoryzacji w Polsce, także chodźcie ze mną do środka spotkać szczęśliwego nabywcę tego oto przykładu amerykańskiej motoryzacji. Dobry? Dobry? Ja do pana Tomka Jurczaka chciałem się dostać. Nie ma? O! Nie ma. A będzie dzisiaj? Był pan umówiony? Tak. Tak? Tak. Naprawdę był No. pan umówiony? Nie wiem, z tego co wiem, to... Halo? Dzień dobry, Michał. Dzień dobry. Powiedz mi, bo jakby Tomek, on był tak ogólnie uprzedzony, że to dziś wszystko się dzieje, tak? Ale musicie zmienić lokalizację. A, czekaj, tak? Dzielna 1D. A, Szef dzielna czeka, ale 1D. nie tutaj, tylko tam. Dobrze, no super, dobra, to dziękuję bardzo. Kurde, ile kamer, ja cię Tak. Cześć, witam. Cześć. Witam. Cześć. Chłopaki, cześć, widzowie. Cześć. Nie wiem, którego kanału, Classic Auto, tak? Classic Auto, oczywiście, my No. wszystko są Classic Auto, jest i samochód. Mateuszek, no powiedz mi, jak się jechało takim Taurusem? Dobrze. Jest spocony, klima działa, tak? Troszkę spocony, troszkę jednak plecki. Przyznam, że ten welurek z jednej strony bardzo fajny, ale z drugiej strony myślę, że chyba coś tam troszkę w klimie trzeba poprawić. Hamulce troszeczkę trzeba poprawić. Z jednej strony są super, z prawej strony hamulce działają, z lewej nie działają, ale myślę ogólnie, moje wrażenie jest takie, teraz po tych 4 godzinach jazdy, że jak za tę kasę dostaje się naprawdę sporo samochodu. Sporo całkiem wygodnego samochodu. Czuć, że kiedyś to był taki produkt premium całkiem. Jest silnik V6, jednak to sobie płynie po tej drodze. Jak były te bardziej nierówne drogi po tym, jak zjechaliśmy z trasy na Wrocław, to tak kurczę szło, no to szło. Nagle chłopaki tam w BMC No, nie mogli dogonić. doganiali, Nie mogli no, dogonić. nie mogli dogonić. Więc ogólnie gratuluję zakupu. Właśnie, to skoro już tutaj jesteśmy, to może w ogóle na początek powiedz, skąd ten zakup? To nie jest Twój pierwszy górnolotni, że tak powiem, klasyk. Jeśli... Słuchaj, byłem na Classic Market w Kielcach, tak? Fajna impreza, widziałem tam wiele różnych samochodów, które można wylicytować. Ja miałem tam takie karteczki, chodziłem tam, licytowałem, coś chciałem kupić do muzeum, tak? Ale jak zobaczyłem ten samochód, no to wydawało mi się, widzę te karteczki, ktoś dał 3000, 3500, wydawało mi się, że to po prostu mało. A ja cały czas myślę, bo my jesteśmy teraz świeżo, powiedzmy miesiąc czasu po rajdzie Koguta i cały czas myślę, co za rok, co będziemy robili za rok, jaki jest plan. Wiesz, ten Taurus, no on jest troszeczkę za młody do muzeum, tak? Więc ja go kupiłem z myślą, żeby przeznaczyć dalej coś na jakieś cele charytatywne. Cena nie była duża, więc wylicytowaliśmy go no, chyba za 7000 zł. Więc ja uważam, że on jest więcej warty, tak jak Ty mówisz, no 3-litrowa jednostka, wiesz, fajnie się jeździ, naprawdę klimatyczny. I my mamy fajną historię, chcemy stworzyć z tym autem. Przede wszystkim przekazać na jakiś szczytny cel, nie, Kamilek? Żeby to jakoś po prostu
dla jakichś osób potrzebujących. U mnie w muzeum jest troszeczkę za młody, ale z fajną historią, no bo jeździli redaktorzy Classic Auto, tak? No, wszyscy czytamy Classic Auto, miesięcznik, więc wiemy, że fajne rzeczy robicie, fajnie o tych autach piszecie. Jest tam też wiele historii zawartych, dlatego ja myślę, że to auto, my mamy taki plan, już mówić Ci jaki plan? Tak, oczywiście. Chcemy tym samochodem spełnić parę fajnych marzeń, naszych i też ludzi, którzy potrzebują pomocy. Naszym marzeniem jest to, żeby wsiąść w nim, z nim, nie wiem, po wakacjach powiedzmy, pojechać na Nordkap. O, wow, okej. Zrobić fajną męską wyprawę. Okej. Później na wiosnę lub może styczeń, luty objedziemy sobie na przykład do Tunezji, pojedziemy nim, do Afryki. Taki męski trip. Zabieramy fajnych ludzi do tego auta, jedziemy, no i później go przeznaczamy na 99% na rajd Koguta, czyli na przykład na jakąś licytację. Ale rewelacja. Nie no, wszystko jest. A pamiętacie Forda K? No tak, też w końcu On ma same taką jajowatę pupy, no. właśnie właśnie to radio, nie? A po co ten mic jest tam? No to jest CB radio. A CB ma? No, CB radio. A jest antenka, no. Jest. Znaczy to jest antenka, to jest, tak, znaczy antenki chwilowo nie ma, ale to jest wszystko, prawda, do ekwipunkowania. Ale jest powiew Ameryki, bo jest też ten kluczek Tak, przekręcany cały. Działa na dotyk, odstrzała działa. Słuchaj, w nim można spać tutaj z tyłu, Tak, z no miejsca. totalnie. W ogóle powiem Wam, że przygotowałem się do odcinka, sprawdziłem bagażnik, tak nawet jak są fotele na swoim miejscu, ponad 1000 litrów ma. Ponad 1000 litrów mały bagażnik, a tak jak są Nie, złożone, no więcej. znaczy jak są złożone, aha, to jest no. ponad 2000 litrów. Aha, no tak, no. Tak, proszę. Jakby wszystko się zgadza. No naprawdę. nie byle co. Poradzimy sobie, naprawdę. Bardzo Ci dziękujemy. No my wiesz, dla nas to jest jakaś taka przygoda też. Pod to kupiliśmy, no i przede wszystkim pod to, żeby po prostu pomóc. No, na 99% przeznaczymy go na rajd Koguta. Będziemy mieli już fajne auto, wiesz, czy na jakiś konkurs, czy na licytację. I myślę, że naprawdę będzie przyjemnie. Jeżeli nie, no to może na jakąś inną akcję charytatywną. Postaramy się przez rok czasu troszeczkę nim pojeździć, a później go przekazać na jakieś ważne cele. Co prawda już odpalałeś, ale teraz oficjalnie jeszcze robię przekazanie kluczyków. Proszę uprzejmie. Gratuluję nabytku. Dziękuję. Oto on. I zapraszam w pierwszą podróż. Zobacz, jak to jedzie. To będzie pierwsza moja, czy ostatnia Twoja? Moja ostatnia już była. Moja w sumie pierwsza i ostatnia dzisiaj była taka dłuższa. Ale naprawdę polecam Ci, powiem Ci, że przed Tobą to piękne chodźmy kilometry. wszyscy. Dobrze, chodźmy wszyscy. Ile dobrze. lat go mieliście, tego Taurusa? Prawie 3. Ile Prawie tysięcy 3. zrobiliście kilometrów? Zrobiliśmy, trochę zrobiliśmy. Jakieś Trochę awarie jeździło. były? Wiem, że była jedna jakby solidna renowacja, która nie wiem, czy była związana konkretnie z jakąś jedną konkretną awarią, ale jakby takie, chyba to było to, że po prostu po zakupie on był tak odświeżony. Odświeżony po prostu. No. Ale raczej z tego co wiem, to nigdy nie było tak, żeby po drodze jakoś tam zawiódł, nie? Żeby coś tam jakiś tam... To co, ja idę do przodu, tak? Dodaję do przodu, ja sobie tutaj. Już widziałem w bagażniku, że jest ten. Jakieś bonusy Lampa tam zapasowa. Jakbyśmy uszkodzili. Kamil, lampa zapasowa. To są części. A, jest nawet ten, właśnie, jest też antenka CB radia. Kurde, ty, tu można jechać, zobacz, jak to jest wygląd, przecież tu się leży. Na nogi jest tam z tym. Prawda, Ale jaki myślę, bagażniczek. Jak... No jedziemy na te fiordy, Nordkap. Co my tam będziemy jedli? Renifera się je. Tak? Dobrze. To renifera będziemy jedli. Ryby. Wiem, że drogie te, ale my nie Można- palimy papierosów, Tak. nie Piwka pijemy nawet alkoholu. drogie. Piwko. Jeżeli chcesz prenumerować magazyn Classic Auto, zapraszamy na stronę www.classicautomac.pl/sklep. Link znajduje się w opisie tego odcinka.